Mejuah-juah, selamat malam man banta kerina perpulungen Tuhan, i ja pe kita ringan. Berngi enda jumpa ka kita i bas program podcast GBKP. Wari enda kita jumpa raduken kerina kekelengenta, pengurus, ras pandita si melayani i Pusat Pembinaan Warga Gereja. Ope kari kita ercakap-cakap, subuk kerna ngalo-ngalo pekan doanta, rikut pe nandai terdauhen kerna PPWG, ateta megiken sada bagin kerna Kata Dibata, mari ras kita ertoto, toto kita. Malem ate kami Bapa, i bas berngi si mehuli, bas wari enda enggo iberekenNdu kami kesempaten ndahiken kerina pendahin kami mulai kin erpagi-pagi ndai nari. E maka bas berngi enda ersada ras kerina perpulungen Tuhan, i ja pe ringan, i bas media digital enda, ate kami megiken Kata Tuhan. Ope kami ngelakoken podcast, raduken kekelengen kami, pengurus, rikut ras pandita si melayani i PPWG. E maka ate kami megiken kataNdu, pasu-pasu gelah arah kataNdu si begiken kami, banci kari nambahi gegeh, semangat, pengertin man kami kerinana. AnakNdu si mpeseh kataNdu, Kam si mereken gegeh kengasupen pe man bana. Bas Yesus Kristus dengkehken kami dage kataNdu. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, 1 Samuel 20 ayat 4, 1 Samuel 20 ayat 4, bagenda nina Kata Dibata. Nina Jonatan, "Kai pe atendu kulakoken, kulakoken me." Sekali nari iogeken kami, nina Jonatan, "Kai pe atendu kulakoken me." Kekelengen Tuhan, teks 1 Samuel 20, e me proses percakapen Daud ras Jonatan. Bagi si teh, Daud sangana ielis-elis Saul paksa si ndai. Lalu bas perjumpanna ras Jonatan, Jonatan merespon keluh kesah si ituriken Daud erkiteken kecibal geluhna, alu ngataken teks si ndai si oge kita. Jonatan ngatakenca, "Kai pe atendu kulakoken me." Si teh maka relasi antara Jonatan ras Daud, e me sada relasi persahabatan. Min gia situhuna Jonatan e me pupu Saul, tapi erkiteken iteh Jonatan kel nge maka Daud la lit salahna i bas situasi si lit e, e maka Daud ibela oleh Jonatan. Jonatan memihak pada Daud. Lit sada hubungan persahabatan si tetap igelemna. Walaupun situhuna bapana, bapa Jonatan ersoal ras Daud, tapi Jonatan tetap menjaga kasih persahabatan antara ia ras Daud. Kekelengen Tuhan, renungen enda menjadi hal si sangat penting man banta, khususna uga kita nggeluhi sasaran pelayanenta tahun enda, dewasa menerima perbedaan. Jonatan jelas menyadari litna perbedaan si lit antara bapana Saul bage pe Daud, tapi secara dewasa Jonatan memilih untuk melihat secara jernih, la ia ngidah persoalan e erkiteken kedekatan saja, tapi si ibangunna erkiteken kejernihen hati. Tentu kinijernihen hati e banci ka nge ipahami sebagai bentuk erkiniteken. Maka dewasa menerima perbedaan hanya mampu dilakukan ketika kita punya hati yang jernih. Ngidah perbedaan-perbedaan e alu mehuli. Si peduaken, Jonatan dan Daud punya kasih persahabatan si sangat erat. Kak kami i bas situasi-situasi doni si genduari muncul rusur perjengilen, perpecahen, kinisilangkan, ya kan, la siangkan sada ras si debanna. Jonatan wari enda mereken sada pelajaren man banta. Jonatan ngatakenca kai pe atendu kulakoken me. Persahabatan dibangun atas kesadaran untuk melakukan sesuatu si banci erbahanca temanta pulah. Kata enda pe seh ka man banta kerina perpulungen Tuhan i japa pe kita wari enda. Ketika kita membangun persahabatan man temanta, kalimat Jonatan enda menjadi penting guna sigeluhi ka. Gelah kehadirenta man temanta la sekedar kehadiren si hampa, tapi kehadiren yang bermakna. Jonatan mereken contoh man banta. Kai pe atendu kubahan, em si kulakoken. Mari hadir tengah-tengah keluarganta, mari hadir tengah-tengah persadanta bas perpulungenta, alu makaiken prinsip nggeluh Jonatan. Apa yang bisa kulakukan, em kari si kulakoken. Tuhan si masu-masu kata enda ertoto kita. Terpuji Kam Tuhan arah kataNdu si enggo idengkehken kami, ajari kami makaiken kata enda, gelah bali bagi Jonatan, si tetap menjalin persahabatan ras Daud, min gia lit perjengilen bapana ras Daud, bagem kami wari enda erlajar alu jernih ngidah perbedaan-perbedaan, seh maka perbedaan e la jadi perpecahen bas kami. Lajar ka kami arah Jonatan pe wari enda. Ketika ia hadir berjumpa ras Daud si sangana kesusahen, ikatakenna, "Kai pe atendu kulakoken me." Bage me kami pe ketika hadir raduken sahabat-sahabat kami, ate kami pe ngelakoken kai si banci iban kami guna mulahi, membebasken kerina teman-teman kami. Endam Tuhan toto kami, iterusi kami me podcast kami, reh kami ku kami bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, warga GBKP, kam orang tua kami, senina turang kami, jumpa ka kita i bas kesempaten wari enda, i bas podcast GBKP, wari enda temana emkap kerna ngalo-ngalo Pekan Doa GBKP 2025 ras sosialisasi program PPWG. Jadi enggo hadir ras kita i bas kesempaten berngi enda, mungkin panditanta enda lanai asing man banta, ipetandaken kami amin bage gia, Pendeta Jeffrey Alexander Keliat. Bage pe kami selaku host i bas berngi enda, Diaken Theophilus Tarigan. E maka lanai kita membuang waktu guna masuk kita ku bas temanta i bas berngi enda, si bagi kari jadi dua bagian, si pemena kita ngerana lebe kerna ngalo-ngalo Pekan Doa GBKP 2025. Ya, Pandita, ya. Jadi la siarap, walau pe melala enda mungkin ya tantangen ya. Adi kami secara pribadi, bas wari Senin ndai, wari pajak singa, curhatken kami man Pandita enda kerna perbeben selaku sekalak si erjuma, khususna terkait ras rega sinuan-sinuan. Kaitenna ras si enda maka bagi sieteh ras-ras, telu kali selama setahun kita i tengah-tengah gerejanta ngelakoken kebaktian pekan, ntah pe pekan-pekan ningen, me bage Pandita. Ya. Jadi walau pe secara arti makna kata, secara gramatikal, lanai bo enda mungkin asing man warga GBKP, ieteh nge pekan-pekan e labo soal ku pajak bage, tapi selama sepekan ngikuti Pekan Doa, tapi mungkin pekan penatalayanen, Pekan Doa, i bas bulan Juni, bage pe pekan kebaktian keluarga kari di menjelang akhir tahun. Enggo me enda rutin sijalani, tapi bage gia akap kami mungkin perlu denga nge enda ijelasken tole terdauhen Pendeta, kerna kai nge dasar ntah pe palas pelaksanaan Pekan Doa enda, ya, di tengah-tengah gerejanta GBKP. Silakan, Pendeta. Ya, Bang. Ya, bujur, mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan, ja pe kam ringan. Pekan Doanta, rikutken kai si enggo sisepakati ras, situhuna enggo jadi 10 wari ertoto, sebab palasna e me peristiwa kenangkihen Tuhan Yesus, si lit waktuna, jeda waktuna 10 wari kenca si e, nusurna Kesah Si Badia. E maka adi mulih kita ku bas teks Perbahanen Rasul, i bas situasi si lit, kenca Yesus nangkih ku surga, maka si ilakoken murid-murid waktu si ndai, nima-nimai kerehen Kesah Si Badia e, sebab enggo ijanjiken, enggo ipadanken Dibata kin kerna kerehen penampat, e me arah Kesah Si Badia. Adi sibaca kari Perbahanen Rasul 1 misalna, maka si ilakoken perpulungen waktu si ndai, e me ertoto. E me si ilakokenna. Tutus ia ertoto, ersada arihna ertoto. E maka gerejanta GBKP secara sinodal mbuat e jadi momen uga ka kita secara fokus ertoto ras-ras. Jadi, min gia bas penggelarenna Pekan Doa bage denga rusur sibelasken, tapi 10 wari ertoto e nge si enggo sisepakati ras-ras, ras si 10 wari kari ertoto kita dengan topik-topik si enggo ka iaturken i PPWG nari. Bagem palasna lebe, uga kita ndalanken Pekan Doanta. Bagem kira-kira, Bang. Iya, jadi adi sitangkap kami enda rikutken penjelasenndu Pandita, artina 10 wari ertoto enda situhuna i konsep secara materi bage pe ras momen relevan ntah pe berkaitan ras kerna kenangkihen Tuhan Yesus, ya, ku surga 10, ya, hari sesudahnya, ya. Ya. Ya, jadi adi bage Pandita terdauhen, amin pe bagi kataku ndai enggo me enda jadi sada agenda si rutin, ya, i tengah-tengah gerejanta, adi siidah ras-ras maka lit nge enda si jadi tema besar setiap periode Pekan Doa enda, ntah pe lebih relevan sikataken bagi katandu ndai, ya, 10 wari ertoto, ya, sebab minimal si inget kami, mulai dari kita Pekan Keluarga tahun si lewat, lit nge bagi semacam tematik, termasuk soal nyanyian, ntah, ya, pe lagu pujin si ipake subuk Pekan Keluarga tahun si lewat, bage pe Pekan Penatalayanen tahun endai. Jadi, ya, kai nge tema besar Pekan Doanta i bas tahun enda, Pendeta? Ya, jadi tema besar si enggo isikapken PPWG guna kari jadi topik besar doanta, enggo sibuat erpalasken kitab Pilemon 1 ayat 6, si je kari adi sibuat batang belinna, e me ertoto kerna persadan. Engkai maka enda iangkatken? Si pemena lebe tentu e berkaiten ras sasaran pelayanan gerejanta, dewasa menerima perbedaan. Jadi, iarapken min toto-totota kari mbabai kita ngaloken perbedaan e si memang menjadi bagin kegeluhen, si memang menjadi kinata kegeluhen perpulungenta, si la banci sihindari, e maka si selama 10 wari ertoto e, ateta min kita ertoto kerna perbedaan. E maka bas perbedaan e, ertoto kerna perbedaan, kita ngidah kari uga perbedaan-perbedaan si lit i tengah-tengah perpulungenta. Subuk e kari kerna pendahin, subuk kari e kerna, ya, pendidiken ras si debanna kerina menjadi tema-tema si ibangun kari per warina, ya, per warina. Jadi, ateta min kesadaran si ndai lebe bahwa kita dewasa menerima perbedaan e sada. Dua, la ka sipungkiri pe, tahun 2025 GBKP diisi alu kegiatan-kegiatan gerejawi si sifatna pemilihen. Baik e si enggo silakoken baru denga, sidang majelis sinode, lanai ka ndekahsa masuk ka kita sidang majelis klasis, si e dahinta e me pesta iman, guna ngikutken sura-sura Dibata bas pemilihen-pemilihen si lit. Ateta min momentum pekan doa menjadi pengingat bahwa e pe situhuna pekerjaan Tuhan. Gelah ula ka lit, tentu siidah pe labo lit perbedaan-perbedaan, perbedaan ada, tapi perpecahan labo lit, siidah pe pasca kita sidang sinode, ersada nge kita, tapi mejile ka pe kari sitotoken. Ngidah situasi si ndai, ras situasi negarata pe, situasi doni enda pe, si memang perbedaan menjadi kinata si la banci sipulahi. Bage me kira-kira, maka ateta min arah kita ertoto 10 wari enda, banci kari mbabai ku persadanta. Bage me kira-kira, Bang. Oke. Ya, jadi, senina ras turang, bagi ndai enggo jelasken panditanta, tema besar pekan doanta enda notoken persadan, ya. Notoken perbedaan. Jadi, relevan kal ras kegeluhen la saja i bas kegeluhen kita jemaat, tapi pe realitas kegeluhen masyarakat. E maka, adi kam ndai secara positif ngatakenca siidah pe labo lit perpecahen. Positif kal ka e, Pendeta. Positif. Tapi yakin kam la lit? Ai, secara iman. Iya, betul. Ya, sebab ateku ngatakenca maka relevan, e maka man kam nande bapa senina ras turang, adi 30 menit si lewat langa benaken diskusi enda, podcast enda memang mungkin tah 30 ndai kam si nonton. Enda la kueteh tah enggo me tambah, ertina ntah lit kari penungkunenta, subuk arah channel Facebook, bage pe YouTube, banci nge enda isungkunndu. Sebab akap kami pe memang sangat aktual, sangat relevan ras kegeluhenta. E maka, bagi nina pandita ndai, ya mungkin adi seragam kerina pendapatta, adi pandita memang secara positif ia ngenenca, oke. Tapi ya kita biasa ka nge berpikir terburuk untuk memberikan antisipasi yang terbaik. Sebab memang pendeta, kuidah bagi katandu ndai, 2025 kita menghadapi banyak agenda-agenda pemilihan. Subuk bas negaranta, bas daerahta, bagi pilkada, bage pe bas gerejanta, agenda persidangan tertinggi i bas sidang sinode si mbaru denga memilih moderamen pe. Tapi ya, bagi kata ndai memang secara natural ntah pe secara alami biasa nge perbedaan orientasi pilihan, perbedaan pandangan politik, erbanca memang lit potensi geseken, ketidakharmonisen. Si situhuna bagi nina pandita ndai, ndai pe kuakap si ikuti renungen kerna Jonathan, ya, ras Daud, uga dua karakter si berbeda, mewakili dua latar belakang yang berbeda, tapi situhuna i bas perdalanenna memang sangat dituntut sada situasi bisa saling menerima. E maka relevan ras aktual sebab ya la sieteh adi secara iman si imani memang arus-arusna pe ersada khususna gerejanta, tapi adi lit pe situhuna em momentum pekan dua enda aktual kal Pendeta ya. Ate gelah arah pekan dua enda kita berefleksi khususna gereja. Bujur Pendeta, mbera-mbera, ya, ras si imani memang ya, labo mbera-mbera nari, pekan duanta enda pe makin bisa merajut ku persadan i bas perbedaan si lit. E maka adi 10 wari ertoto ndai Pandita, adi bas bahasa kami jemaat awam, pra pekan doalah ning kami selama 3 wari. Enda pe sada tantangen, enda bas sektorku sajalah kukataken me bage, harus kang kita jujur memotret. Adi bas sektorta la bage, puji Tuhan. Ban i rumah secara mandiri, lit kang enda tantangen, la kueteh ntah si lakoken nge, adi gerejanta tentu ibanna e enggo me lit konsepna. Kai nge enda si jadi sasaren ras uga ka nge strategi gelah pra pekan doa ntah pe 3 wari ertoto si idahului sebelum 10 wari ertoto enda ndai banci idalanken i bas jabu-jabu gerejanta, Pandita? Ya, bujur, Bang. Jadi, bagi si kataken ndai, maka 3 wari pertama kita ertoto lebe i rumah. Engkai maka si benai i rumah, situhuna ateta min, sope kita ertoto ras-ras, lit pembangunen, pemahamen si ibangun mulai i jabu nari. E maka 3 wari pe kita ertoto kari i rumah, maka wari pertama, je kari temana kita ngerana kerna jabu si tutus nembah man Dibata. Jadi, uga jabuta si tutus nembah nandangi Dibata, si teridah arah uga hubungen si harmonis ras Tuhan, ras uga ka hubungenna ka bas keluarga. Jadi, bas berngi si pertama e kari, ateta min uga kita erlajar. Maka situhuna jabuta pe adalah jabu si tutus nembah man Dibata. E maka bas wari peduaken kari, enggo ka si nen kerna jabu si ngelumbaken kinirsadan. Jadi, bas jabu e kin pe ersada. Alu membahas kari kitab Rut, sidah relasi Rut ras bibina, uga Naomi, banci bas persadan e kari dungna terbangun sada keluarga yang kuat. Min gia melala tantangen. Ateta min kari e pe idah ka. Gelah ula ka lit kesirangen-kesirangen. Sebab e pe tantangen-tantangen jabuta genduari. Litna kesirangen-kesirangen. Litna perjengilen-perjengilen si megati erbanca lit kesirangen. Langa adi perjengilen e hal normal kap. Tapi ketika responta terhadap perbedaan langsung ya sirang, tentu ini yang menjadi berbahaya. Rentan kal jabu-jabuta genduari, gampang sekali ngatakenca adi bage enggo, sirang, bage me kira-kira. Uga ka kari kita belajar i bas wari peduaken, erlajar arah keluarga Rut, si justru ersada ia. Bukan hanya secara hati, tapi dibangun dari iman. Tuhanku, Tuhanndu gundari enggo jadi Tuanku, bage me nina Rut. Nah, bas wari si peteluken, ai jadi jabu si paguh erkiteken kinirsadan. Tentu kita sadar maka tidak ada jabu yang lepas dari perbeben-perbeben kegeluhen. Ndai diakenta enggo ngerana uga perbeben kerna ekonomi, misalna harga cina 9000. Dan itu tidak hanya dirasakan diakenta enda, tapi melala perpulungenta e merasaken si e. Tentu la ka ngenca soal harga cina. Situasi ekonomi global si la menentu, e pe berpengaruh ka man jabu. Megati litna keputusen-keputusen jabu si marenda iarapken e banci jadi jalan keluar i bas kesuliten, ternyata jalan e salah jalan. Ras megati e pe erbanca litna perpecahen tengah-tengah jabu. Ateta kita kari erlajar arah Ester, uga ja Ester ras Mordekai si tetap ka ersada i bas litna perbeben si nialami kalak Yahudi paksa si ndai. Ateta pe kari bas jabuta sadar kita bahwa ketahanan keluarga menjadi penting i bas situasi genduari. Sebab kita sedang menjalani hidup yang sedang tidak baik-baik saja kap enda secara ekonomi. La ngenca kita kaban jahe, tapi hampir kerina. La hanya kita si kaban jahe enda, tapi kita merasakan dampak kesulitan ekonomi erkiteken si e. Tapi uga kita menjadi jabu si tahan. Tentu la ka ngenca hanya persoalan ekonomi, tapi persoalan-persoalan si deban, si hampir tiap tahun usia perjabun e silih berganti. Adi anak kitik, e ka jadi soal denga. Enggo ka mulai sekolah anak e, e ka jadi soal. Lenga ka ia erjabu, e ka jadi soal. Ras si debanna, ras si debanna kerina uga kari iman kekristenenta menjadi palas ketahanan keluarga. E pe menjadi harapenta kari. Dan adi sidah bas situasi Ester, gegeh toto menjadi salah sada si erbanca paguh jabuna lah ningen ras turangna Mordekai i bas ndalani perbeben-perbeben kegeluhen. Maka telu ari ertoto siarapken silakoken tengah-tengah jabuta kerina. Sebab e jadi palas. Ras e jadi palas, ras, ya, akap kami praktis kal nge situhuna cara ngidah kami. Mungkin lit jabu-jabuta si lenga terbiasa ertoto. Mungkin baik juga pekan doa ini simulai dari jabu menjadi momentum baik. Ketika kita bisa menjadikan pekan doa silakoken i tengah jabu jadi awal, enggo ka terbiasa ertoto, gelgel enggo. Mbenakenca la sieteh, iahken ningen la lit momentumna, enda momentumna. Jadi, telu ari ertoto i tengah jabu, akap kami menjadi pentinglah guna ilakoken. Bagem kira-kira, Bang. Jadi, menarik, Pendeta, ya. Iya. Adi si kusimak ndai arah penjelasan panditanta, minimal lit telu kata kunci lah si muncul i bas persikapen 10 wari ertoto enda alu erbahan telu wari ertoto i rumah. Si pemena ndai kata kuncina emkap kerna jabu, tapi keluarga. Sebab fokus si telu wari enda ertoto i rumah. E maka si peduaken kerna kinirsadan. Janah si peteluken ndai kerna ketahanan keluarga. Jadi adi banci kuringkasken si kataken panditanta, i bas sudut pandang si deban, adi menjelang sidang sinodeta ndai lit kap piga-piga kali iban webinar prasinode, Pendeta. Ya. Sada topik ah ndai lit kang je soal kajian strategis kerna peran gereja nandangi ketahanan nasional. E maka ketahanan nasional la padah kita berpikir muluk-muluk adi si kutangkap enda ndai diawali dari ketahanan keluarga, ya. Ya. Sab keluargata pe seri bagi situasi lokal, regional, mungkin ntah pe global. Global. Sedang tidak baik-baik saja bagi kata pandita ndai. Maka mungkin adi jujur ka pe kita memotret kondisi jabunta, banci jadi mbue ka nge persoalan, melala konflik. Ai labo sada hal si abnormal bagi kata pandita ndai, gelah ula konflik e berujung ku perpecahan. Jadi enda sada hal si menarik, Pendeta, janah i bas kita ngelakoken 10 wari ertoto enda, Ya. Adi bagi ning kami ndai, inget kami minimal adi dari pekan keluarga tahun si lewat lah. Ya. Lit je selingan pujian, Ya. alu fokus enden kerna anak-anak. Ya. Adi kami nangkap sah ndai mungkin gelah, sab ikataken jabu anak-anak pe ikut nge enda, uga gerejanta lebih ramah terhadap Ya, ya. anak i bas persekutuanta. Ya. Adi pekan penatalayanen, fokusna lagu anak-anak zaman old bagelah. Ya. Maka bagi orang tua kami, angkatan baby boomers lah, si 60-an, 50-an, mungkin lebih familiar dengan lagu-lagu ndai. Ya. Sebab lagu-lagu anak sekolah minggu zaman si adi. Adi enda lit kira-kira hal si unik, menarik, si isikapken PPWG lah mungkin ya, gerejanta melalui PPWG, kerna bahan pekan doanta, Pendeta. Ya, bujur, Bang. Ya. Jadi, mulai kari kita i perpulungen, Ya. i je PPWG radu ras teman-temanta, Aron Penulis, ras waktu si ndai, ras Kabid Pembinaan, enggo nikapken, ngukurken uga carana gelah kemasenna pe sekalenda banci ka membangun, mebege. E maka, piga-piga usulen teman-temanta bas pekan doanta, gelah ibahan min lebih banyak meditasi. Lebe sada lit pemindon teman-temanta. Meditasi. E maka i bas pitu wari kari kita raduken perpulungen, enggo iaturken maka bas wari peempatken, bage pe wari pepituken, kita ngelakoken meditasi. Kita ngelakoken meditasi. Tentu bas meditasi enda, iarapken kita membangun suasana, nikapken peralatan-peralatan si lit, tapi ula ka e erbanca maka adi la lit peralatan la terlaksana. Ya. Umpamana, adi lit lilin enggo banci jadi berbahaya, ula padar lilin. Buat saja lampu-lampu, bagem kira-kira, ya, ula jadi beban. Ya. Sebab ateta enda membangun suasana. Ya. Ya, membangun suasana. Lalu, bas pekan doanta wari pepituken pe, banne wari terakhir, lit kang iban games. Ban games, ras e kari enggo sidah bas buku pekanta. Ya. Enggo sidah, labo game yang susah, ya, tinggal berpindah-pindah, rikutken pilihenta. Kira-kira, ya, bage kari ia. Ya, nah, ya. Bas pekan doanta pe, enggo icakapken teman-teman, ras isikapken, maka ope ibadah, lit nge lagu-lagu si isikapken, iusulken kami, guna sindaiken ope bengket kita ku bas kebaktin. Ya. Jadi, adi waktu bagi kata, ya, ya, diakenta ndai, ope pekan penatalayanen misalna lagu-lagu anak-anak si gelgel, e ilakoken, enda sekalenda lagu-lagu rohani, piga-piga e iangkatken si arah penilaianta memang sendalanen ka ras teologi gerejanta, ya, tapi memang sekalenda la isikapken kami video nangkai, ya tentu iarapken je persiapan dari kerina pengurus-pengurus ka kari. Ya. Jadi sekalenda, alu sengaja kang memang la isikapken video guna lagu-lagu bagi dua kali kita enggo, ya, ersikap, sebab pengarapenta kenca enggo dua kali enda pengurus PJJ-nta kari enggo ka lebih ersikap. Ka lebe ia. Jadi, man bandu kari runggun-runggun gereja, teman-teman kami pendeta, teman-teman kami serayan, pertua diaken, bage pe pengurus PJJ, ersikap kita. Sinenlah lagu-lagu si enggo isikapken di praibadah. Engkai maka e ban untuk membangun suasana. Sebab kita pekan doa, melala kari kita je ertoto. Maka bas konsep-konsep doa syafaat pe si enggo ibahan asa ngasup teman-teman aron penulis, lit kang perbedaan-perbedaanna. Lit, ya, umpamana bas wari peduaken mengumpulkan topik doa pakai sumpit. Oke. Lalu, isi doa ndai kari, itotoken ras-ras. Lit kang kari ertoto berdasarkan kategorial. Enggo pulung kari perkategorial, lalu ia ertoto man temanna si sebelah kananna. Kai nina temanna i topik doana, totokenna. E pe lit kang. Lit kang kari merga-merga. Ya. Jadi si maba toto per merga. Ya. E pe lit kang. Lalu lit kang kari bentuk toto si enggo sisikapken doa syafaat kita si maba kebaktin, ia kang kari si memandu, lalu kita mendoakan. Jadi masing-masing kari notoken. Ya. Lalu jadi cataten, enggo piga tahun memang e silakoken, Baik, ya. maka bas pekan doanta pe, kita ertoto kerna daerah-daerah PI. Ya, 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 ya. Daerah-daerah PI. Jadi, adi sidah bas buku pekan doanta kari, kepeken melala kal daerah-daerah PI-nta di hampir klasis. Di tiap klasis lit daerah PI. Engkai maka e pe sitotoken, e pe bagin carata mendukung pelayanan gerejanta. I bas buena daerah-daerah PI si lit e, ateta terlibat kita mendukung. Dan dukungan yang paling penting salah sada tentu toto. Ence kenca sitotoken e, mungkin piga-piga kari kita kenca sitotoken e, kepeken gelar kutanta. Bas sitotoken e. Tentu adi totoken ka gelar kutanta, kutata ka, ya kutanta ningen e banci ka asalta, sada kecamatan, ntah pernah ka lewat adi mulih ateta ku kutanta, e pe banci ka nge gelarna kutanta. Lit ka kari ukurta adi bage, kai ka banci kuban. Jadi, bas pekan doanta pe lit denga notoken si ndai. Ya. Nah, e maka harapen kami, arah teman-temanndu i PPWG, keterlibatanta kari berdoa. Ula si jadi tren si idah kami, adi reh umpamana serayan apalagi pandita, borong pandita e kerina. Kam saja kerina pandita, nina mis bage. Ateta sekalenda lang. Kerina kita terlibat. Sebab kerina kita anak Dibata. Kerina toto-tota begiken Dibata. Maka secara teknis kari, silibatkenlah kerina teman-temanta, perpulungenta ikut muat bagin bas pertoton enda, gelah alu bage teridah kinirsadanta i bas maba toto. Jadi em si enggo isikapken PPWG, pengarapen kami buku Pekan Doanta enggo seh, langa gia ku perpulungen tah bas pertua diaken, sebab piga-piga idah kami enggo menda ngelakoken sermon, sinenlah enda kerina, ula sitadingken, sitading-tading si ban, umpamana, ya, la sieteh laguna, e maka ula pada siendeken, ula min bage. Sipelajari, sinen bas YouTube ras si debanna kerina, gelah e memang harapanna membangun suasana ibadah. E kal nge situhuna maka bage model ibadah Pekan Doanta sekalenda. Em sitik, Bang, penjelasen kerna Pekan Doanta. Jadi, piga-piga hal si mungkin lit perbedaan ras Pekan Doa si sebelumna, bage pe ras Pekan Kebaktianta si minimal dua kali si lewat ndai bagi Pekan Keluarga, Penatalayanen, si tangkap kami ndai kataken panditanta, ia bagi lit penyesuaian-penyesuaian kerna corak ntah pe model pelaksanaan, ya. Jadi enda enggo sejalan akap kami, Pandita, ras lit tanggapen enda arah sekalak pemirsa i bas tayangen Facebookta, iogeken kami mungkin, enda senina kami ntah orang tua kami enda kuakap enda. Sabap ia pe enggo erkacamata, aku pe enggo la kuakap terang sekel profilna enda, isapa kami kam orang tua kami, senina kami Krismanto Tarigan. Jadi nina bagenda, Pendeta, arapenta maka momentum Pekan Doa enda mpeturah keseragamen persepsi i bas ngaloken perbedaan si turah i bas kegeluhen, baik i bas jabu, bage pe lingkungen masyarakat. Selaku warga GBKP banci min jadi pioner i bas ndalanken dewasa menerima perbedaan. Enda ndai akap kami maka sejalan bagi nina panditanta ndai, metode-metodena iban mpepulung pertoton i bas sumpit nina ndai. Saling mendoakan permerga-merga nina ndai. Jadi, enda akap kami enggo i konsep tim penulista i bas gerejanta, maka tersehi kal min tema besar pelayanan gerejanta kerna dewasa menerima perbedaan, termasuk i refleksi makin mendalam lewat Pekan Doanta enda. Janah enda iogeken kami lit sada penungkunen, Pandita. Enda arah senior kami, abang kami, Pandita Abdi Jaya Barus enda. Jadi nina, arah kai si jelasken ndu enda ndai bas diskusinta bas podcast enda, berarti titik fokus Pekan Doanta, ntah pe 10 wari ertoto enda, fokusna berarti ertoto. Melabo renungen ntah khotbah ari nina. Enda mungkin tah banci ka iperjelas ndu, Pandita, sebab memang sada hal si menarik, enda pengalaman kami sanga Pekan Keluarga ndai, Pandita. Sabap lit nge persinget arah gerejanta, maka perban iajuk anak-anak ikut. Iya, di bas sektor tah memang terem anak-anak ndai. Lagu-laguna pe perban lagu anak-anak ndai, Mamre nte lit nge i, bagenda min kita rusur nina bage. Nah, jadi kuinget waktu ndai itekanken, ya, khotbah pe dibanci la pada lewat 10 menit bage. Walau pe, ya, aku ka pe kok andi telikang setengah jam, Pandita. Memang jadi tantangen memang kerna khotbah enda. Jadi, enda penungkunen Pandita ndai, melabo enda fokusna khotbah tah renungen nina, Pandita. Ya, si pertama lebe, responta terhadap si pemena ndai, maka sadar kita kerna perbedaan ndai, maka i jenda tema-temana pe umpamana si bangun kita ersada guna kemenangen, ersada i bas talenta, ersada i bas pendahin. Jadi situasi-situasi si memang lit bas perpulungenta, em kari siangkatken guna jadi, kai gelarna, tema-tema, penekanan-penekanan gelah kerina kita banci ersada i bas situasi perbedaan si lit. Nah, penungkunen ndai abang kami Abdi Jaya, tentu kak kami, abang kami enda ahlina nge enda soal si enda, me bage, mungkin persinget khotbah, ya. Ue, persinget arah pendetanta pas kal nge kak kami. Maka khotbah e harapenta menghantar ku bas topik-topik doa ateta. Jadi, tentu khotbah tetap menjadi bagian penting dalam rangkaian liturgi, untuk menghantar, menjelaskan sura-sura Dibata si harusna siangka, tapi ban sekalian dahinta pe berpekan doa, e kap maka salah sada alasenna kenapa dalam pekan doanta cukup satu teks yang menjadi renungan. La bagi kita umpamana kebaktin, lit ka je ogen, lit ka je bahan khotbah. Ya. Sada bahan untuk jadi renungan, e maka pas bagi nina ndai pendetanta Barus, gelah ula kami kari gedangen khotbah asangken ertoto. Sebab pekan doa e bali bagi ngusih kai si ilakoken murid-murid kenca Yesus nangkih ku surga, ertoto e kin fokusna. Tapi gelah fokus toto e banci ka kari si dat, maka renungen punya peran penting guna mbereken sura-sura Dibata si harus siangkai. Jadi, kai si kataken pendetanta Barus, pas kel nge, gelah enggo ka kari sieteh membangun suasana i bas perdalanen pekan doanta. Bage kira-kira, Bang. Ya, bujur Pandita, kuakap bagi kata ndai, Panditanta Bang Abdi Jaya Barus pe nonton nge enda, bujur bas persingetndu, Bang. Enggo ijelasi Panditanta, Direktur PPWG. Janah ope si jeda lebe sesi enda, bagi enggo ndai singetkenndu kerna i bas tahun enda 10 wari ertoto ntah pe pekan doanta, piga-piga hal si perlu lebih ersikap subuk pengurus PJJ-nta, bagi ndai nindu lit nge enda kari alat peraga, suasana si baba ku bas model kerna meditasi, lagu-laguna, bage pe soal metode ndai, soal cara ertoto. Lit denga kira-kira kai kapndu si man sampenken kerna ngalo-ngalo pekan doanta, Pandita? Ya, jadi bagi kata ndai, bahan si enggo isikapken teman-temanndu i PPWG, banci kari ia tasak, mejile, ketika radu ras kita ngeresponsa. Ya. E maka pengarapenta memang kerina min kita ersikap, teman-temanta pendeta, pertua, diaken pe ersikap, bage pe pengurus PJJ si nikapken perdalanen ibadah enda. Kai kin si niperluken, umpamana adi la lit alat musik, la lit alat musik pakai speaker, adi la lit speaker ya pakai gitar, tapi adi la e pe la lit, labo ka dalih, banci ka umpamana sada dua kalak si jadi song leader, memandu gelah nyanyian e pe berjalan dengan baik, e me kap kami. Jadi, harapenta pe bali kami bagi pekan penatalayan ras pekan keluarga, terlibat kami anak-anakta, sebab bagi wari peteluken adi la kami salah, ilibatken ka je KKR pe lit sada terpuk ertoto. Jadi harapenta sibaba kalah anak-anakta, gelah ia pe terbiasa ka ras situasi ibadah enda. Jadi enda me kap kami kerna pekan penaruh ku bas 10 wari ertoto si lakoken kita, i ja-i jenda ka kari lit kekurangen, ula ka kam lupa mpersingeti kami PPWG, tentu gelah ermajuna ka kari pelayanan gerejanta. Iya. Em sitik, Bang. Ya, bujur Pendeta. Jadi, bagem man kam orang tua kami, senina ras turang, ope kita bengket ku bas materi si peduaken kerna sosialisasi kai saja si lit bas PPWG. Enda pe kap kami menarik man kam si enggo bergabung ras program enda, silakan tetap bersama-sama dengan kami. Ula kari lawes ka kam, bagelah, enda sada hal si menarik, gelah itandaindu kai kin si lit deba i bas PPWG. Jadi enda pe sada nari Pandita i bas senina turangta si tergelar Natalia Desi. Ya. Iogeken kami, enda lit ia ngirim pesan i bas streaming Facebookta. Selain notoken kerna daerah PI-nta bagi si katakenndu ndai, enda pe sada pesan si aktual akap kami arah senina turangta, ras enda pe sora jemaat e, memang si menyuaraken perempuan. Memang nande nge kuakap si secara terbuka nggit rusur ngerana kerna jabu. La kabo mengecilkan peran bapa. Nina, daerah-daerah ntah pe kuta-kuta si merajalela perdagangen, pemakaian narkoba pe harus ka nge jadi topik doanta. Enda kap kami pe sada hal si relevan. E maka senina turang ras orang tua kami guna merespon kai ndai si kataken panditanta terkait ras kita ngalo-ngalo pekan doa, ntah pe 10 wari ertoto GBKP tahun enda, mari ras-ras sibegiken sada lagu pujin enda. Ajar aku, geluhku si ikut pedah Dibata, daten maka rembakna pedah kata tangkas kerina, em jadi kelementa. Ya, mejuah-juah kembali bersama kami di podcast Moderamen GBKP, ras kami i bas PPWG nari, adi i bas topik si pertama ndai kita enggo ngerana kerna ngalo-ngalo Pekan Doa, ntah pe 10 hari berdoa GBKP 2025, i bas bagian sekalenda kita ngerana kerna PPWG, PPWG GBKP, Pusat Pembinaan Warga Gereja GBKP. Jadi, sering enda bagi pepatah Melayu, ras kami i jenda enggo hadir narasumberta, para pengurus PPWG, tak kenal maka tak sayang, e maka akap kami man kam mama kami si mbabaisa guna petandaken ise saja kita si gundari tampil enda bas podcasta. Silakan. Iya, bujur man bandu kam host kami, diaken kami. Jadi, jenda i bas kepengurusen PPWG, masa berlaku kami, masa berlaku tem kap periode 2020 seh 2025. Ya. Enda me tahun-tahun terakhir kita sebagai pengurus bas tahun enda. Ya. E maka lit kita, lit kami lima kalak sebagai pengurus. Si pemena lebe lit ketua, ndai kurang sehatna maka la ia banci hadir bas podcast enda. E maka lit wakil ketua, kuakap kam sendiri pe wajib tanda kenca. Ya, aku wakil ketua nindu. Ya, aku wakil ketua PPWG periode enda, diaken Bapak Peniel Tarigan, gelarku Theophilus Tarigan, bujur. Ya, bujur, e maka aku sekretaris, gelarku Pertua Martinus Ginting, ntah pe Bapa Neta, kita i Runggun Tiga Baru nari. E maka lit ka wakil sekretaris. Ya. Gelarku Loina Beru Brahmana, penggelaranku Nande Ronald, kita i bas Runggun Simpang Enem nari. Ya, bujur, jadi enda si terakhir lit bendahara si tentu mempunyai peran penting bas mengelola PPWG enda. Ya, mejuah-juah man banta kerina. Aku Nande Rori Beru Sinulingga, ntah pe Murni Beru Sinulingga. Aku sebagai pengurus i bas PPWG, sebagai bendahara. Bujur. Bujur. Bage pe lit ka enda direkturta sebagai rekan kerja i PPWG. Kam petanda denga kin, Pendeta? Ya, mejuah-juah kami Pendeta Jepri Keliat. Ketua tandai Nande Set. Ya. Nande Set Beru Ginting, ya, i Runggun Simpang Enam, sebab ntah nonton kari ya, belasken gelarna kan harus sehat nih. Amin. Amin. Ya. Ya, enda me kami sebagai pengurus i bas PPWG. Ya. Bujur man kam, teman-teman kami sada pendahin, subuk sebagai pengurus, bage pe teman kami sada Aron, Direktur PPWG. Jadi, menaken kerna topik PPWG, adi aku pribadi memang secara anak-anak, bage aku ku Jalan Nabung Surbakti, kuidah sada bangunen si cukup ikonik adi kuakap, termasuk, kai gelarna, Ayo-ayo. Ayo-ayo, rumah adat si asa gundari bertahan. Kuakap perlu situriken lebe secara sekilas kerna sejarah PPWG. Mungkin terem pe kita, kesempatan enda mungkin bereken kami man Pandita barangkali sejarah di balik bangunan dan cerita pelayanan PPWG. Silakan, Pendeta. Secara singkat, PPWG situhuna e me kado ulang tahun, jubileum GBKP ke-75. Jadi, enggo mulai irancang sekitar tahun 65, 66, bage me enggo irancang bangunen enda, engkai maka e jadi kado, rikutken situasi gerejanta si mengalami lonjakan. Bage me bas piga-piga turi-turin si kataken orang tuanta, pendeta-pendetanta si senior, mengejar sebab terjadi lonjakan peningkatan perpulungen, e maka ianggap ibutuhken sada tempat guna meningkatkan, mengupgrade kemampuan serayanta kerina, ras ibangun me inganna. Ya. Maka salah sada pendeta si berperan i je tentu Pendeta Grothaus, si memang membangun gedung ah, ras hampir kerina bangunen si ia mbangunsa, tahun 67 lah kuakap adi catatan-catatan si lit si kumpulken kita i PPWG, danana reh i Jerman nari, arah penampat perpulungen, bage me catatan-catatan si dat kita, lalu ibangunken me gedung ah. Adi sibaca marenda cataten, kai kin AD/ART pertama, kehadiran sentrum, ya memang kehadiran ingan ah untuk ingan pembinaan, lebe. Si peduaken memproduksi, ya, buku-buku, bahkan adi waktu si ndai, buku-buku e me ipake si terbitken PPWG guna memutar kebutuhan PPWG paksa si ndai. Jadi, em sejarah kado ngah situhuna si ibereken gerejanta seh maka asa genduari, hampir banci kataken 80% bangunen si gelgel e isikapken, asa genduari paguh denga. Bage me kira-kira sejarah singkat PPWG-nta, bage me kira-kira. Bujur, Pandita. Jadi, adi ngerana kerna sejarah PPWG, arah kai si jelaskenndu, situhuna kita pe ngerana kerna sada bagin sejarah gerejanta GBKP, ya. Sabap alu si e siidah kayana gerejanta bagi nina Panditanta ndai, la saja kerna peran misi Zending NZG, tapi pe lit je peran misi i Jerman nari nina ndai. Jadi, ya, relevan ka ras temata ndai soal dewasa menerima perbedaan, bahwa ternyata dalam kiprahnya pe banyak yang terlibat dalam pelayanan GBKP, khususnya dalam sejarah di balik berdirinya PPWG, ya. Ya. E maka man kam mama kami, akap kami, ndai enggo isinggung panditanta, kerna latar belakang PPWG enda terkait ras pembinaan warga gereja, mungkin banci ka nge enda iturikenndu tole, kai nge materi-materi pembinaan ras bentuk-bentuk pembinaan si ijalanken PPWG. Ya. Iya, bujur. Jadi, nambahi sitik gelar PPWG. Iya. Adi ikaban jahe enda secara umum mungkin lit istilah si deban. Oh, iya. PPWG enda si lebih dikenal, ya, orang bage. Adi nangki Sudako kita tah marga Silima kita terminal ah nari, PPWG ningen banci la tah supir motor e bage. Iya, iya. Tapi penggelaren si deban si tergelar sentrum, secara umum tah, e ka si teh kalak i daerah Kabanjahe enda. E maka tah uga mbarenda munculna penggelaren enda pe labo dat kami kal. Tapi em dua enda PPWG sentrum, Ya, sentrum. GBKP, me bage. Jadi, sesuai penungkun ndai, maka lit piga-piga produk-produk si ihasilken i bas PPWG, khususna kerna pembinaan-pembinaan, baik pe buku-buku, si rutin ia kerna buku bimbingan PJJ-nta, buku pekan-pekanta. Ya. Bage pe lit ka piga-piga buku bimbingan si tergelar Setialah, enda enggo cukup ndekah enda ibahan. Enggo lit seh Setialah seh 40. Ya, ya. Setialah enda piga-piga jenda materina emkap bimbingan man perpulungen, man pertua diaken, man BPMR, janah lit ka pe ibahan, itulis je buku bimbingan khotbah GBKP. Jadi, bas PPWG enda me sebagai dapur muncul pikiran-pikiran kerna bimbingan-bimbingan i tengah-tengah GBKP. E maka, jenda lit 11 kalak, 11 pandita. Ya. Si ngukuri, ntah pe si memberikan pokok-pokok pikiran i bas menerbitkan pe ntah pe memunculkan buku-buku bimbingan enda. Ya. Si biasa igelari kami jahe emkap 11 Aron penulis. Ya, memang bage, Pendeta, ya. Ya. Jadi sidah pe uga tim penulis enda, Aron penulis enda, semangatna si la ngadi-ngadi guna memberikan pokok-pokok pikiran i bas menerbitkan buku-buku pembinaan, ntah pe buku-buku bimbingan si iterbitkan i bas PPWG nari. Enda sitik si banci ipeseh kami, tah mungkin lit tambahan, Pendeta? Ya, jadi, khusus tahun enda, lit dua kurikulum pembinaan, modul pembinaan si isikapken PPWG khusus i PPWG. Jadi, ateta min kembali bagi nina ndai pertuanta, gelgel kam gelarna ingan tah Sentrum Pendidikan GBKP. Sentrum e bahasa Jerman artina pusat. Oh, iya. E nge situhuna jadi, lit dua materi ras enda enggo pernah ibagiken enggo reh perpulungenta. Si terakhir silakoken e me uga meningkatken kualitas pengurus PJJ, rikutken si lima bahan. Metode PJJ. Jadi kan metode PJJ, ta bas buku PJJ lit lima. Lalu enda ndai ras piga-piga pengurus PJJ, lit Surbakti nari, Jalan Kutacane, Berhala, Simpang Ujung Haji, pulung i sentrum, lalu kita berdiskusi. Uga membangun PJJ yang menarik. E pe lit ka, maka adi lit ka kari runggu-runggun si akap perlu e, banci ka kita reh i PPWG, enggo lit bahanna si sikapken. Si peduaken lit ka kerna membangun perpulungen yang happy, healthy, dan holy. Jadi, arah percakapen kami Aron penulis, silang-langna telu hal enda lit min i gerejanta suasana. Sada sisi happy, meriah ukurta. Si peduaken sehat kita, sehat ningen e la hanya kesehatan badan, tapi mental, rohani juga. E maka si peteluken nilai-nilai kekudusen yang si banci sidat. E pe enggo ka lit materina si sikapken i PPWG, e maka meriah kel ukurta adi runggu-runggunta reh. Guna makaiken fasilitas-fasilitas, materi-materi si enggo isikapken PPWG enda. Bage kira-kira, Bang. Ue. Jadi menarik, je Pendeta, kuinget bage kata ndai, memang tah tahun terakhir ta gia enda bas kepengurusen e me bage. Tapi, iya, ertina dahndu kuinget refleksi dari sada momen kita studi banding ku apa, Balai Wiyata ras LPPS Jogja, menyambung si kataken Pandita ndai, sabab bas tata gerejata pe memang PPWG pembinaan si berkelanjutan untuk warga dan pelayan khusus gereja, me bage. Aku lebih mau menggali, mendalami dari aspek jemaat awam ndai. Bagi si idat kita i LPPS Jogja ndai, adi la kusalah, ia pembinaan man koster pe ibahanna. Nah, pembinaan nandangi anggota jemaat si berkeinginan maju bas pilkada pe ibanna. Uga kin jadi anggota legislatif yang baik, ibina nina bage me kin. Jadi enda ndai menarik kuakap si katakenndu ndai, diskusi ras jemaat awam bage kira-kira ya, ras pengurus perpulungen, kai kin nge ndai banci iban materi pembinaan untuk perpulungen, termasuk si healthy, holy, happy ndai ya. Jadi enda kuakap menarik nge enda i bas pelayanan PPWG, Pandita, ras bagi kataku ndai, labo nari ngerana soal periode, tapi kuakap memang rikut ras tata gerejanta, menarik guna lebih igarap PPWG. Enggo bage ninta rima. Ya, jadi selain aspek pembinaan bagi nina direktur ndai, PPWG lit ka nge enda aspek usaha, e maka akap kami, kam orang tua kami ras mami kami enda, enda kuakap si kompeten ngerana kerna usaha enda, sebab mami enda pe pengusaha rumah Nande Galeri nge enda me kin, lanai asing banta, bibi pe selaku bendahara. Mungkin kam duana secara bergantian banci tah sa iturikenndu, kai saja usaha-usaha si dalanken kita i bas PPWG mungkin secara bergantian, tah Karo lebe. Ya. Bujur bas kesempatan enda, guna mendukung kerina program si lit i bas PPWG, baik pembinaan, tentu kerina enda membutuhkan dana, ntah pe harus kita punya usaha. Jadi, i tengah-tengah PPWG lit enda usaha si ibahan kita i bas paksa enda, e me lit catering. Kita punya catering i ja, e maka kita menerima pesanan masakan Karo, masakan menu nasional, dan juga kita sediakan nasi kotak sesuai dengan kebutuhan pemesan. Janah i bas si enda, harga pe sangat terjangkau, kompetitif, berani bersaing dengan di luar, i bas pesanan sesuai menu ras apa yang dipesan oleh pemesan bagenda kira-kira. Jadi, i bas si enda kerina, kita juga menyediakan makanan, bisa diantar ke tempat. Tapi kita harus minimal jumlah 25 porsi. Enda banci sitaruhken. Janah i bas paksa si genduari, sangat mendukung iakap kami kerina warga jemaatta, baik di luar GBKP pe, karena pesanan secara besar juga kita menerima dalam pesta pernikahan, pesta suka atau duka, enda enggo melala kal si ialoken kita. La saja di lingkungan Kabanjahe sekitar, tapi seh ku Tiga Binanga misalna, ku Munte, bahkan ada daerah klasis, piga-piga klasis, misalna klasis Baru Sibayak, klasis Kabanjahe Tiga Panah, klasis Kabanjahe, klasis Berastagi, enda enggo melala sialoken. Jadi, kami pe selaku pengurus i bas PPWG ngataken bujur man banta kerina. I ja kita enggo proaktif, enggo kita sama-sama kolaborasi i bas ngelitken i bas dana ras usaha si lit i bas PPWG i bas paksa si genduari. Bujur, bujur. Nah, jadi sitik ndai si kutangkap si nina bibi bendahara, Mungkin enda, ya, la ka bo salah kataken pesan sponsor me bage, sebab adi bas PPWG kita beracara, ertina dari kita untuk kita. Dan siapa lagi yang mengkelengi gerejanta adi la ka kita, bage kira-kira. Walau pe PPWG, ya, tetap memperhatikan kualitas situhuna dari sisi produkna, baik penginapan, bage pe cateringna. Mungkin kam, mami kami, rumah Nande Galeri, banci nambahken dari dimensi anak muda mungkin, ya, dari sisi tampilan, ya, ka bisnista PPWG. Oke, bujur. PPWG lit dua penginapan si ikelola, si pertama emkapken i PPWG Sentrum sendiri, janah si peduaken guest house-ta i Berastagi. Nah, enda, kerna penginapenta enda di sinen situasina ia lingkunganna sangat asri, bage pe untuk bangunan ia, model dan desainna klasik bage, karena emang bangunan enda bangunan lama, jadi ise si nginap uje tentu merasa nyaman karena situasina pe sikap ras asri. Janah i PPWG enda lit ruangenta si untuk menginap, ruangan VIP gelarna, buena 21 kamar, janah untuk tarifna pe relatif murah dan terjangkau, emkapken 175.000. Janah adi lit gereja si atena eracara i je ntah pe nginap, ibereken diskon 10% man bana adi ia menginap i PPWG. Janah selain kamar VIP, i PPWG lit ka bangsal, igelari bangsal, janah bangsal enda banci menampung teremna 100 kalak. Jadi kapasitasna melala ya, adi nterem-nterem lit ndai si atena retreat atau lit atena berkegiatan, enda bangsal enda cocok. Erkiteken hargana pe relatif murah, hanya 50.000 rupiah per bed. Janah enggo isikapken kerina kelengkapenna seperti bantal, selimut. Jadi ise si nginep akan merasa nyaman, erkiteken ia lanai maba peralatan untuk medem. E maka kerna aula, i PPWG lit lima unit aula. Enda kapasitasna berbeda-beda, mulai dari 25 orang sampai 300 orang. Janah i PPWG enda enggo melala ngelakoken acara pemakaian gedung, baik ia acara suka, enda seperti ntah lit ulang tahun, ntah lit misalna kalak si ngembah belo selambar, martupol, enda enggo nterem kal i jenda. Janah lit si atena erkegiatan baik arah kantor, e pe enggo lit memake aula PPWG enda. Erkiteken memang situasina sangat nyaman. Parkiran luas, nca ge aulana pe lebar, anak-anak pe bicara i je ia bermain-main, lokasina mbelang, jadi sangat isarankan untuk yang ingin membuat acara i PPWG menggunakan aula baik si kapasitasna kecil ntah pe besar. E maka, selain lingkungan si asri, lit nilai plus PPWG si akap kami si menjual. E mekap, PPWG enda hanya 5 menit ku rumah sakit umum dengan berjalan kaki. Kemudian 5 menit berjalan kaki adi atendu beribadah ntah pe erwari Minggu ku gereja, la ndauh, hanya 5 menit ku runggun asrama Kodim, 5 menit ku runggun Simpang Enem. Bage pe, adina atendu ku Tiga, e pe hanya 5 menit saja. Jadi, adina lit ndai dahin-dahinndu, misalna nginap atendu, ku PPWG saja, enggo banci kari si arindu Kabanjahe erkiteken memang lokasina sangat sentral, la ndauh i bas fasilitas-fasilitas si lit i bas Kabanjahe enda. Jadi, sejauh enda pe, mungkin ke depanna, apai ka keluarganta si lit acara nereh empo, kam si kuta dauh, enda pe enggo melala ialoken kami, banci kam menginap i je. Jadi keluarga la repot menyikapken ingan medem, la repot ngelondri lembut, sebab i je lit penginapan yang sangat murah, kamar mandi pe melala, janah launa pe lancar kerina. E maka, harapen kami arah fasilitas si lit enda banci mabai kerina si atena menginap ntah pe eracara terasa nyaman ras pe banci ka i-share-ndu, ikatakenndu man keluarga si atena menginap i jenda. Enda me kira-kira kerna aula penginapan si lit i bas PPWG. Ya, jadi singkat kata, adi arah kataken teman kami ndai wakil sekretaris, ya, artina PPWG enda ndeher ku tiga bage lah. E maka ulanai kita mbiar-mbiar, ntah sedekah enda kai nge isina basa ateta, kubaslah kita, gelah sieteh bage, ula darat nari saja si tungkir. Sentrum ningen ndai bagi kata mama enda kuakap dari sisi nama pe ikonik, bagi ning kami ndai, nina teman kami ndai, bangunan pe ikonik, tentu enda pe sada hal si mungkin ya, nterem kita enggo ngetehsa bage, tapi man si langa ka ngetehsa ulanai kita mbiar-mbiar, si tungkirlah ku bas bage lah. Sikap nge bas. E maka isapa kami, enda lit piga-piga pesan masuk arah pemirsa i streaming Facebook, arah orang tua kami, senina turangta Julia Maharani Bukit. Mejuah-juah man bandu kerina pengurus PPWG nina. Enda pe nambahi semangat takap kami, bage pe Norma Perangin-angin ndai seri ucapenna, janah enda man mama kami, Pandita Prananta Jaya Manik, enda pe Direktur PPWG ia mbarenda periode, mantan lah ya, mantan Direktur PPWG, tetap semangat melayani man Sentrum PPWG, sehat-sehat semua nina. Enda pe bujur ninta. Oh, terus kita perbaiki ya, enda motona, we. Gundari memang lit ka moto melayani dengan sepenuh hati. Enda pe lit ka, mungkin sebelum silanjutken ka kerna cerita PPWG ndai, enda kap kami penungkunen si fokusna kerna pembinaan, adi ndai temanta orang tuanta enggo ngerana kerna usaha si dalanken PPWG, amin pe mungkin kari banci ka itambahi, sab lit hal si menarik akap kami i bas PPWG, terutama uga kiprahna tupung pandemi COVID-19. Walau pe lit nge enda rusur polemik soal peran PPWG, itu kan pembinaan, bukan dana usaha nina, kuakap balik ku renungen si baba pandita ndai dewasa menyikapi perbedaan, PPWG bagi sada lembaga yang mengampu dua entitas dalam satu diri, si labo situhuna bertentangan, sebab pelayanan tanpa daya pe la ka bo mampu. Enda mungkin kari jawab, tapi enda secara pembinaan akap kami mungkin ku kam pandita kami isehken kami penungkunen arah sekalak pemirsanta, orang tua kami ntah senina kami ning kami ndai, ndai pe ia enggo aktif merespon, Krismanto Tarigan. Uga PPWG menyikapi fenomena anak Permata yang dalam tanda kutip bolos dari GBKP saat di perantauan. Nah, i bas pengantar sidang sinode 2025 lit ibegi kami hal enda isinggung nina. Jadi, akap kami pe enda sada persoalan si aktual ras relevan untuk kelangsungan pelayanan GBKP ke depan. Silakan, Pendeta. Ya, bujur man kam orang tua kami Tarigan mergana. Ope sidang sinode, bas PPWG enggo ibahan FGD, iprakarsai Kabid Pembinaan waktu si ndai, guna ngidah kerna bahan katekisasinta. Jadi waktu si ndai enggo itenahken perwakilan anak-anak si enggo lajar katekisasi, pengajar katekisasi, orang tua si anakna ikatekisasi. Sebab katekisasi, sebab e ikerjaken kin i PPWG, ianggap punya peran penting dalam membangun karakter bage pe kiniteken rikut ras kecintaan terhadap GBKP. E maka bas percakapen ndai melala masuken-masuken. Tentu memang labo kari ateta seh ku bas merombak kurikulum, sebab situhuna anak-anakta merasa kurikulum si lit enggo me mejile, tapi baik e cara penyampaian, baik e kari cara, kai kin gelarna, menyusun buku gelah lebih menarik, gelah sikap akapna ngogeisa, sebab em si lit je banci peran PPWG, uga membangun karakter kiniteken sekaligus Kecintaanna terhadap GBKP mulai dari dia masuk di katekisasi. Sebab megati anakta erlumba kita ngajarisa ngawan, ban ateta berkat ia kuliah atau SMA ku darat, tapi kenca si e kepeken ban katekisasi ndai la paguh, la tuhu-tuhu menancapkan pondasi kiniteken si tepat, e maka dungna pindah ia ku kuta si deban, ku kota, bage me lah ninta, dungna, ya, lanai bo tedeh ka kel atena GBKP. Jadi, itu yang sedang kita garap bersama-sama, ateta e kari banci lakoken. Sipeduaken, adi siidah si enggo piga-piga ka siban untuk membangun karakter iman anak permatanta, enggo ka pe siban serial konfesi. Si e ijabarken karena tentu konfesi e nge kerna pengakun iman GBKP, enggo irekam dalam format YouTube, jadi enggo lit bas YouTube, ateta e jadi tontonen anak-anakta, e jadi tontonen anak-anakta supaya tahu bahwa inilah GBKP, e sipeduaken. Sipeteluken, enggo dua kali silakoken tahun enda webinar. Ya, webinar kerna isu-isu teologi aktual. Si e berdasarkan kajian si enggo idungi pendeta-pendetanta si muat S2 atau S3. Jadi enggo kam lit dua kali siban, memang e kari program berkelanjutan, gelah namin update-update pemahaman teologi si lit, si lit idungi pandita-panditanta i perkuliahenna strata S2 ntah S3, terinformasiken man anak-anakta, lalu mereka tahu ada kebaruan-kebaruan teologi si berkembang. Jadi em telu hal si garap bersama pe i PPWG, tentu muncul dari mana? Lit FGD, lit ka diskusi ras pengurus, diskusi ras penulis, irespon, lalu turah ia jadi program. Iya, iya. Bagem kira-kira, Bang. Iya, iya. Janah si turikenndu ndai, Pandita, akap kami, ena pe sekaligus menjawab kerna kai saja nge program pembinaan PPWG ke depan, ya. Iya, iya. Sebab bagi kataku ndai, ras-ras kita merefleksi momen 2024. Ya. Kuakap awal sanga kita diskusi ras temanta i Bale Wiyata, uga gerejana memiliki sada fokus si serius nandangi generasi muda. Ya. Nah, jadi enda me akap kami pe bagi di awal ndai kam ceritakan soal pembinaan, uga pentingna bagi nina temanta sange ikutipna sekalak pengakun jemaatna, maka praktis dia hanya mendapat pembinaan pada saat menjalani katekisasi. Ya. Setelah itu dilepaslah menjadi jemaat yang mandiri, mencari sendiri. Ya. Em si dalam tanda kutip rawan jadi bolos ndai manakala dilepas, bage, Pandita. Ya, ya. Jadi akap kami man orang tua kami, Tarigan mergana, senina kami ndai, enda me jawab si sehken PPWG nandangi penungkunenndu ndai, kerna kai nge fokus ntah pe peran PPWG nandangi anak-anakta, segelah tetaplah ia engkelengi GBKP, i ja pe ia kari ringan. Kecuali bagi kata ndai, memang sama sekali tidak ada, ya. Iya. Sabap lit ka nge ingan-ingan si mungkin langa pantek GBKP. Maka bagi nina Pandita ndai, tetap relevan ras aktual kita notoken daerah-daerah PI-nta. Ya. Gelah GBKP pe reh luasna. Maka balik ku topik soal usaha ndai, bagi ning kami ndai, mungkin enda waktuta lit sekitar 6 tah 10 menit nari pe banci kuakap e ya. Adi melala kita situriken situhuna dari aspek usaha ndai. Mungkin kita enggo masuk ku bagian terakhir i bas podcast enda, selain kai program PPWG dalam hal usaha, adi ndai dalam hal pembinaan enggo turiken Panditanta, kai saja nge fokus GBKP untuk usaha ke depan, termasuk pe mungkin banci didahului cerita-cerita menarik soal usaha enda. Adi bas catatan kami lit piga-piga, barangkali uga pengalamenta waktu kita menggarap catering untuk anak-anak piara i bas bulan Juli si lewat. Enda pe kap kami sada hal si menarik, tambah si e, uga ka cerita dari mungkin saksi-saksi hidup si nggeluh denga kerna kiprah Pendeta Grothaus, i bas ia ikut berperan penting mendiriken PPWG, termasuk ndai suari kita dalan-dalan ku guest house, cerita bibi Nande Dian beru Barus, uga amanat anak pendeta Grothaus kerna rumah nina ndai. Enda bagian-bagian historis si menarik, si ise pe kari ngurus akap kami bagian energi si menghidupi semangat untuk mengurus PPWG. Ras hal si menarik sanga Covid lah mungkin banci turikenndu kam mama kami, Karo ras Mami. Silakan, mungkin Mama lebe. Iya. Jadi enggo ndai katakenndu maka i bas PPWG ntah pe sentrum lit dua aspek ntah pe dua hal si harus berjalan bersama-sama. Sada sisi bidang pembinaan, sada sisi bidang usaha. Iya. Jadi dua bidang enda dia masing-masing harus berjalan memenuhi kebutuhan dan keperluan-keperluan pengguna PPWG. Ya. Jadi misalnya dalam pembinaan, ya tim penulis tapi tetap ngenda ngukuri uga gelah modul-modul pembinaan enda pe bisa mendarat i bas khususna generasi-generasi muda, ya, anak-anakta. Jadi memang dahndu labo segampang membalikkan telapak tangan. Iya. Bage ka pe bidang usaha. Iya. Bidang usaha pe mulai, bagi kataken mulai arah zaman turang seninanta i pengungsi Sinabung, ya, tahun piga ya? 2010 mulai. 2010 enda. Jadi fasilitas-fasilitas i bas PPWG ya banyak memang berguna untuk pengungsi. Ya, ya. Dan pasca pengungsian enda dahndu melala fasilitas si kita perbaiki, bage istilahna. Ya, ya, ya. Banyak sekali yang harus kita perbaiki. Ya. Tapi seh asa gundari dahndu enem berjalan pelan-pelan, pelan-pelan, pelan kita benahi, seh asa gundari banci sidah uga sedikit demi sedikit PPWG bangkit kembali. Ya. Ya, jadi ke depan pe tetap kita berusaha membuat yang terbaik. Lit ndai moto mantan direktur, ya, PPWG Pendeta Prananta. Tetap kita perbaiki, ya. Terus kita perbaiki. Terus kita perbaiki. Nah, pe dahndu, terus kita perbaiki, ya, bagelah. Supaya berkelanjutan. Ya, mungkin banci tambahi. Ya, Karo. Wakil, ya, sekarang tah bendahara. Oke, ya, bujur, i bas PPWG memang ndai singgung anakta ningku Theo, ya, makana uga ngenda masa-masa Covid, masa 2019, uga ngenda kemajuanna seh asa gundari nina memang sangat-sangat berbeda. Adi masa-masa Covid 2019, 2020, 2021, i jenda tuhu-tuhu agak anjlok kal kerna usaha enda. Tapi walau bage gia, sope lenga direkturta Pendeta Jepri, EJ, pendetanta Pendeta Karpintaria beru Ginting, ia berupaya gelahna ula mate bage saja usaha i bas PPWG, tapi ia ngelitken maknyus. Iya. Maknyus enda, ntah lit pesanen i bas rumah-rumah nari, ntah bas perpulungen bage ipesan ku PPWG, itaruhken ku pemesan. Jadi walau gia dengan upaya si enda sedikit hasilnya, tapi kita tetap berusaha, berupaya, uga nge enda carana makana ula ngadi bage saja. Bahkan masa si ndai, gaji pegawai pe la terbayarken. La terbayarken. Seh maka i bas 2022 maka enggo ibayar. Sebab tupung paksa si e, pembayaran gaji pegawai hanya 25 persen. 25 persen. Kenca enggo seh 2021, ibayarken 25 persen nari ka. 2022 ibayarken jadi tambah 25 persen, e maka 75 persen sanga si ndai ibayar man gaji pegawai kerina erkiteken la lit penghasilenta. Erkiteken i je masa Covid kerina kalak kena. Jadi seh asa genduari 2024 i je lit piara. Piara ndai sangat menggembirakan man PPWG. Banci kita menerima catering i bas telu klasis, e me klasis Riau Sumbar, klasis Bekasi Denpasar, e maka Sumbagsel. I bas si telu klasis enda lit 1000. 1.000 harus kita sediakan sekali makan. Jadi i jenda me agak meningkat sedikit penghasilan PPWG. Bahkan la terjeng penghasilan sekedar PPWG ngenca, tapi kita mampu membeli sebuah mobil untuk mobil keperluan PPWG, tupung paksa si e. Jadi sangat menarik iakap kami, tertutup i bas masalah COVID 2019, 2020, ras 2021 masih ada sedikit-sedikit, tapi i bas 2024 ndai enggo terpenuhi, terpenuhi kerina, bahkan setoronta ku Moderamen pe melebihi dari target yang sudah ditentukan. Jadi, e maka lit ka kepeken masa-masa meriahna, lit gia masa sulit sanga 2019, tapi 2024 i je enggo ka dat keriahen kita. Bahkan sampai sekarang, adi usaha i bas PPWG sangat-sangat bagus sekali. E maka himbau kami man banta kerina, baik warga GBKP bage pe masyarakat, gelah banci kita berperan kolaborasi ras PPWG, alu bage iakap kami banci mendukung kemajuan gerejanta GBKP. Enda i bas kami nari. Bujur, Karo, mungkin lit tambahen bas Mami nari? Sitik saja. Jadi, PPWG enggo ngukurken kerna fasilitas, jadi lit perbaiken bagi ndai terus kita perbaiki. Iya, iya. Jadi PPWG berusaha memperbaiki fasilitas si lit, baik gedung, ntah pe lingkungan sekitar PPWG kerina kita upayakan lebih baik ke depanna. Janah secara marketing ntah pe pemasaran, enda pe enggo ilakoken si secara mulut lewat mulut, ntah pe banci sikataken offline, enda enggo ilakoken sosialisasi ku piga-piga runggun, guna nerangken kai-kai saja fasilitas si banci idatken adina ipake gedung PPWG, adina runggun make PPWG untuk kegiatan-kegiatan si lit i bas runggunna. Janah enda pe sangana ijajaki kerna pemasaran secara online, kerna kai nge si iupayaken si mehulina untuk PPWG. Jadi selain fasilitas ntah pe si debanna, PPWG terus nge membuat pemasaran ntah pe marketing guna peningkatan omset PPWG, gelahna melala kalak si meteh bahwa PPWG enda labo hanya untuk gereja, tapi pe untuk umum. Umum, ya. Baik kantor atau pe personal. Jadi kerina metehsa bahwa PPWG enda banci ipake untuk kerina. Enda me akap kami sitik tambahenna. Iya. Jadi, em ndai arah piga-piga si ituriken teman kami sada dahin i bas pengurus PPWG, sekaligus enda pe ate kami menyapa kam, kekelengen kami para direktur PPWG si pernah melayani PPWG, bagi ndai ituriken mulai arah kiprah Pendeta Karpintaria melewati masa pandemi COVID-19, bage pe terdauhen kiprah melayani jemaat, la saja dalam artian jemaat GBKP, tapi pe umat masyarakat sanga Sinabung, masa Pendeta Prananta Ginting, ras mungkin orang tuanta direktur PPWG si nggeluh denga, si mungkin erkiteken situasi kesehatan, ntah labo ia nonton berngi enda, tapi enda me arah si ituriken teman kami sada pendahin ndai, sekaligus menyapa kam, kekelengen kami, i ja pe kam gundari enggo melayani, tetap dukung, tetap topang bas doa pelayanan PPWG. E maka sebelum seh ku closing statement si mungkin kari isehken panditanta, isapa kami ate kami lebe man kam kerina kekelengen kami, si enggo ndukung acara podcast Moderamen GBKP enda, emkap si pemena Pertua Alpredi Ginting, ntah pe Bapa Alniko Ginting, si peduaken Pertua Bapa Harvan Sinurat, GBKP Simalingkar, si peteluken Naras Insinyur Julianus Ginting Suka, bage pe si empatken Adrianus Barus, ras si debanna si mungkin la isebutken kami sada persada, ikataken kami bujur, mewakili kerina kami si muat bagin i bas podcast berngi enda, subuk kru bage pe kami si ngisi acara, e maka ope si tutup, iendesken kami man Pandita, Direktur PPWG, mungkin nehken semacam closing statement, Pendeta. Ya, bujur, Bang. Si pertama lebe berkaitan ras pembinaan, tentu sadar kita maka salah sada si banci meningkatken kualitas e me pembinaan. E maka kehadiran PPWG tengah-tengah gerejanta jadi fasilitator nikapken materi-materi si lit. E maka enggo bagi ndai nina sekretaris PPWG enggo lit 40 enda, termasuk si terbaru lit untuk warga jemaat. Mbelin kel arapen kami respon dari kerina perpulungen, BPMR, BPMK, guna makaiken materi-materi si enggo lit. Tentu labo lit si sempurna 100%, tapi minimal kehadiran materi enda banci memberikan warna man perpulungenta, mereken gegeh. Si peduaken tentu pengarapen kami erkaiten ras dana usaha, usaha-usaha PPWG. Kehadiran PPWG tengah-tengah gerejanta la ngenca iarapken guna mereken pemikiran kerna pembinaan, tapi pe berkontribusi guna gerejanta. Jadi, arah kai si lit, arapken kami radu ras kita ngkelengisa ngawan perpulungen GBKP japa pe kam ringan, ras kita ngkelengisa PPWG, usaha-usaha si lit, enggo me igejapken kami kerna keleng atendu si sedekah enda pe, si erbanca maka PPWG berkembang seh titik enda, tapi tentu harapen kami tetap ine lit, idukungndu alu makaiken fasilitas-fasilitas si lit, gelah alu bage banci ka PPWG pe berkontribusi guna pelayanan gerejanta. Tentu tidak ada gading yang tidak retak, lit ka nge memang maun-maun kesalahan ras si debanna, pengarapen kami pe siajar-ajaren kita, sebab e maba gelar gerejanta. Enda me kap kami sitik closing statement bas kami nari, toto kami sehat-sehat ta kerina, Tuhan si masu-masu. Bujur. Ya, bujur. Alu bage maka enggo dung acara podcastta i bas berngi enda, man kam kerina orang tua kami, senina ras turang, perpulungen GBKP khususna, i japa pe kam ringan, Tuhan si masu-masu kita kerina, sampai ketemu ka kita i bas acara podcast GBKP i bas kesempaten si reh enda, alu topik si berbeda. PPWG terus kita perbaiki, PPWG melayani dengan sepenuh hati. Bujur man banta kerina, Tuhan si masu-masu. Ya, bujur. Nah, bujur, Pandita. Ya, bujur. Bujur.